Malawi Brief. Dr. Ussi amene anali wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino lero ayendera anthu pa chipatala komanso msika wa mitundu. Taonera. Pepani dola pang'ono sitilolera kuti fashion chanjani tikupasirani zambiri. Chipatala tamaliza acheza nawo anthu pano acheze ndi anthu amusi.
Okay, so this is 2,000. This is 6.
Masamba. Oh wow. Mudiana. Chinese. Aina gari, Pak?